Viewers, apna sob ke Naga Times te swagat kuri ase. Ami khan itya yate rail gate te ahikena ase. Juntu auto parking ase, overbridge laga niche te yate ahikena ase. Aru ami khan khobor pa nishina aji yate non-local ekta beggar yate muri kena paise hoise, unfortunately. To etu laga upor te ahibi, yate eyewitness khan bi ase, tahan ke bi around kiman baji phale etu dead body tu paise aru etu kinaka murise, nohoile bi etu tai laga naam ki ase, tai laga umor kiman ase, etu khan alop details huda hudi kuri sabo. Acha, first of all, etu juntu beggar muri kena thakise, etu laga upor te tai kiman baji phale enaka hoise aru tai laga naam khan aru details khan bi alop ami khan ke share kuri na. Acha, thik ase. Apni khan ahise, bishi khushi paise na. Enika kurina rail gate te ahikena kuri dia toh ami khushi paise. Hoile bi ami bi aha time te toh 1 baji enika la time thakise de. Toh 1 baji la time te toh ami ahikena dikha toh hoile tai toh bhal pra bohi thakise. Manu pra tai ke biri khabo ko enika bi tai ke khilai thakise de. Toh enika hoina moi bi tai ke pani khabo na ki koina tai mati te ghumai kena saas toh hak hak loi thakise. Enika kurina toh moi bi bhabna kurise, "Pani khabo na ki, tai ki khabole mon ase na ki?" koina moi tai ke pani dise de. Toh pani dia toh tai enika kurina pani olop khaise. Toh enika kurina moi tai ke ene dhamali dhamali pra, "Modu khaba?" enika koise tai ke. Toh means abo tai khan toh ene bira la manu ase, modu bi khabo pare na. Etu pra moi tai ke, "Modu khaba na ki?" enika koina moi tai ke dhamali kurise de. Hoile bi enika toh kura nai. Hoile bi moi tai ke pani dise. Toh pani di kena tai koise, "Ah, thik ase de," enika koina 1 baji, 1 baji adha enika time te de. Toh ami khan sob yate bohi thakise. Enika hoina tai toh saas toh enika loi ase, loi ase na. Toh moi sathi ke bi koise, "Sathi, tai toh last time bunjise hola, etia toh suku bi makhi khan pra sob ahikena dali ase, aro muk te bi sob makhi khan ahikena bohi ase, etu toh tai toh last time bunjise hola de." Aro tai mura time te bi Isor la naam bi eman mati ase de, ki misa kobo. Etu ami khan Dimapur te bohi kena, Nagaland te bohi kena, Christian hoile bi, Hindu hoile bi, kun kun la hoile bi na, tai toh enika naam mati thaki ase. Enika kurina tai toh enika kurina last te toh sathi khan ke koise, "Dhamali kura ase de, dhamali kura ase," enika koina last te enika kurina saisile muri na thakise toh. Tai laga naam nohoile bi tai laga umor kiman nishina hobo? Naam toh moi najane de, hoile bi hoi, Dimapur te yate rail gate te toh hoile tai yate pra up down kura toh dikhi thake. 4 saal pra dikhise. Hoile bi maju te 3 saal 4 saal toh, 3 saal 4 saal nohoi de, sorry. 3 moina 4 moina moi dikha nai tai ke. Enika kurina ja saal te toh moi aha ja toh tai ke dikhi thakise. Aro tai la theng te bi etu tai operation kurise na ki kurise najane de etu. Etu nail khan enika lagai kena thakise de, tai la theng te. Toh etu toh moi jane ase. Etu piche te tai, moi tai ke nadikha toh hoile 3-4 moina hoise de. Enika kurina yate toh dikhi thake, rail gate te ami khan auto cholai na. Etu toh moi tai ke dikhi thake. Toh enika kurina last te aji toh ahi kena enika sa toh, moi jane ase de, toh manu toh yate rail gate te birai ase koina sathi khan ke bi koise de moi. Toh enika kurina thaka time te toh hoile ami khan toh moi koa nishina pani tai ke dise, olop khabole na. Toh enika kurina tai, moi bi enika ekta bhabna kure na, manu muribole time te ami pra tai la hath te, tai la muk te, hoile bi pani muk te dia toh bishi blessing la kam kurise na ki. Enika ekta bhabna toh moi enika ase de. Etu pra moi toh mon bishi khushi ase tai ke last time te moi enika dibole para toh na. Tai ke sa hisab te tai bishi din pra bimar nishina thakishe na kinaka ase apni la bhabna? Tai ke bimar toh dikha nai de, ki misa kobo. Bimar toh dikha nai. Tai ketia bi rail gate pra aha ja kura toh bhal hi dikhi thake. Hoile bi aji achanak ahi kena yate rail gate te dikha toh hoile moi bi sathi khan ke koise. Aro etu manu toh enika birai thake, kineka hoina aji enika ahi kena ahise na. Enika hoina moi bi shock hoise. Toh enika kurina thaka toh hoile sathi khan kunba ke huda toh hoile tai bimar hoina thakise, kineka koi ase, etu toh moi bi najane, moi bi suku pra dikha nai na. Hoile moi toh dikha tok toh hoile moi tai ke theng pra birai dikhise. Etu ase. To apni khan dikha piche te police khan ke inform kurise na kura nai, aro tahan kina kurise? Oi, moi sathi ekta ke koise, sathi jai kena enika toh manu murise de, enika hoina koise, sathi ekta bi jai kena yate rail gate la tate ajikali toh bishi things ase, administration khan ke bi na. Manu aha ja manu ke ahibole nade na, bishi khushi paise. Chor manu khan bishi ase. Aro tate ghumabo, mutu khabo, giribo, train para katibo na, enika kurina administration khan para ahi kena tate ekta service dia tu bishi khushi paise, takhan ke jai kena matise. To takhan madam ekta ahise, madam ahi kena takhan para ahi kena enika kurise. Manu ke mati kena police khan ke matise, takhan ahi kena kurise. Viewers, ami khan la samne te Jintu yate ekta beggar ekta muri kena paise. Tai laga sathi yate ahi kena ase, aro tai bi ekta eyewitness ase. To tai ke bi etu laga opor te ami khan olop huda hudi kuri sabo. Acha, Jintu yate muri na thakise, ami khan huni paise ki apni laga sathi ase koise. To ami khan ke olop share kuri dibo, tai laga naam ki ase, umar ki ase, aro tai tu kinaka hoi kena enaka hoise, bimar thakise na, aro tai laga bosti khan bi kote la ase, olop koi dibi na. Thik ase, moi china to tai ke besi sal para chine. Tai moi la ghor te bi ketia ketia bhat khai na, sabji khan loi kene diye, bhat khai. Tai to 3 mahina hoise bahar te ja to kam te na. To awa to 4 din hoise, tai to bemar, besi serious thakise. Thaka to tai ke 3000 nisina anise poisa. Loi kene tai to kali treatment kuribole jaise. Treatment kuri kene ahise. Aji awa to tai khujur te modu khai ase, moi khan sai ase na. Bemar thakise, moi khan mana koise, modu to nakhabi. Tar piche tai ke dekha nai, etu side te ahi jaise. To moi bi ghor te bohi ase. Hunise piche te mori jaise. Tai koa hisab te tai la ghor to Nagaon ase. Lowrighat, Tengaguri. Tai la khandan kun bi nai yate. Naam tai laga Ikramul Hok koise ne, aru kagos te ase to Imran Hussain. Tai laga ami idea te 45 nisina hoi jabo. To tai tu ete Dimapur te hi auto cholai na kinaka ase tai tu? Nai, tai to ene berai thake, bhikari nisina berai thake. Bhikari nisina berai thake. To apni khan enaka apni laga sathi ase koise. To enaka hadsa hua tu tai laga khandan manu khan ke bi apni khobor kurise na? Na pare, tai khan laga eku nai, number sambar nai eku. Eku nai. To apni khan enaka hua tu police khan ahi kena kinaka kinaka kurise olop? Huda hudi kurisile, moi jitu asa etu koi dise, jeneka tai ke dekhise poila para, eneka koi dise. To apni tai bimar thakise koise. To kiman din para bimar thakise aru kila bimar thakise koile ami 4 din hoise na, aru to 4 din to bemar dekhise. Nai, nai, tai Kohima bahar phale jaisile kam te. Tai aha to bemar dekhise. Etu kagos to kali tai treatment kurina aha to moi la ghor te rakhi dise. Tai bemar thakise nohoi, moi rakhi dise. To tai tu ete rail gate te hi berai kena ete ghumai na kinaka ase? Bridge niche te ghumai. Hoi. Ene din bhar berai thake, modu khai thake, rati to bridge niche te ghumai. Viewers, ami khan Jintu yate beggar ekjon muri kena paise. Tai laga upor te bi ami khan eyewitness hoile bi nohoile bi tai laga friend ke bi, tai laga sathi ke bi ami khan huda hudi kurise. Huda hudi kura homoi ami khan janibo parise ki tai laga naam tu Imran Hussain aro tai tu tai laga umor ase koile bi tai 40 to 45 years laga ase koise. Aro yate ami khan janibo parise ki tai tu Kohima para tai la sathi para koa hisab te tai tu Nagaon laga ase aro tai yate Dimapur te ahi kena Kohima te recently jai kena Kohima para kam kuri kena yate Dimapur shehar te ahi kena tai aha time te bi bimar thakise koise. To tai bimar thaka tu aji yate ahi kena unfortunately tai laga life tu yate para khotom hua laga etu bi ami khan janibo pari ase. Aro tai aji yate muri kena thaka tu around 1 PM phale murise koise. After that, tahan para police khan ke, police persons khan ke inform kurise. Etu piche te police persons khan ahi kena etu dead body tu tahan ki kam kuribole ase, etu investigate kuribole tahan loi jaise koina etu bi ami khan janibo pari ase. To viewers, ena karne manu kuribo, enaka news aru update karne sai thakibi Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Chawashin Phong.